Nyoe seubeutôi jih ngon bak TikTok nyoe ka prang seubeutôi jih. Nyoe ikheun prang-prang bèk lôn peugah that, bèk trang that lé. Sabab nyang muphom-muphom iteupeue. Cuma hana diterjemahkan, karena meunyoe penjajah jih hana ipeugah, ipeubuet laju keureumpang-keureumpom, karena na keukuatan nyang taseubut bunoe awaknyan. Meunyoe geutanyoe tapeugah ilèe kan, arti jih tabuka wacana, tabuka saran-saran, informasi, sharing lagèe nyoe. Ha, cuman nyang beungèh haba-haba lôn peugah nyoe pasti ureueng hana seunang Aceh Merdeka. Tapi meunyoe ureueng Aceh Merdeka han beungèh ata lôn peugah. Malah ilakèe teurimong geunaséh lom, meudoa panyang umu teuh. Tapi ureueng-ureueng nyang hana seunang geutanyoe peugah, dipulok-ulok, peue peugah Aceh Merdeka bak TikTok, peue merdeka bak TikTok. Ha, jadi tatanyong reubat jih, main iroe keu ka deungoe azan cit pat ileukét lampôh u. Ha, ka deungoe meulasah, meulasah toe, meulasah lampôh u jih. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Deungon na ureueng ôk-ôk lagèe nyan ka iteupeue watèe mah ka icong u idéh seumayang kan. Jadi, tanyoe nyoe bèk asai ka kheun laju. Nyang keu peureulèe ileumèe. Ileumèe peue? Ileumèe saling menghargai. Meunyoe yup nyoe meusti ikeutik macam-macam keu geutanyoe. Ijih nyan, payah taanggap jih nyan hama geutanyoe. Tapi meunyoe seupakat ngon geutanyoe, nyan rakan geutanyoe, kan simpel. Jadi, hana jih. Meunyoe piléh jih antara gèt ngon hana gèt, ngon kon syeuruga neuraka kan. Meunyoe kon gèt, ya hana gèt. Brôk. Maka ci baca. Berarti ci baca sigoe inoe maksud lagèe cerita Fatihah. Ci kheun mulai phon sampai keuneulheueh peue makna jih. Tapi na ureueng hana seunang. Ha, kadang meutingai tan. Watèe peugah teuntang Aceh maksud. Ha, jadi poin jih meusti peugah teuntang Aceh. Tetapi untuk ureueng nyang kurban nyan meudoa pih han item. Pakiban cara tanyoe tareupah nanggroe, keu ureueng peujuang nanggroe hana teuingat teuh, tuwoe teuh. Fatihah nyan meuana mantong, tameudawa ju. Alah hana geukheun lé ureueng nyang ka habéh umu nyan nah, syuhada nyan, nyang peugah-peugah. Meukeulôn han ka meudoa. Padahai doa mukminin mukminat nyoe peunteng. Sekalipun trok ngon hana trok ka urusan tanyoe, nyang peunteng tanyoe tameudoa keu ureueng syik nyan. Ha, jadi uroe nyoe neukalon dum. Cara maksud peugah haba bak TikTok. Bèk peugah-peugah lé ata jameun, peugah masa depan ni kheun. Nyan meunyoe kategori lôn kheun, nyang peugah-peugah masa depan nyan, nyan geukheun. Ijih nyan hana dihargai sejarah nèk indatu, hana dihargai pengorbanan ureueng awai. Padahai bangsa yang besar adalah bangsa-bangsa yang menghargai jiwa dan semangat para syuhadanya. Yang dipeumulia syuhada, nyan cukup mulia geutanyoe. Pakiban cara tapeugah huköm tateupeue pih tan, nyang teupeue huköm kan Allah. Maka geutanyoe bèk talingkeue ketentuan di dalam qada dan qadar Allah. Hanjeuet. Insya Allah jih takheun, nyoe insya Allah. Nyoe Allah geubri Aceh nyan singoh lheueh dari penjajah nyan. Awak kamoe akan meupeugöt pendidikan Islam terbesar di dunia. Akan menjadi pusat Islam di dunia. Akan menjadi negara jasa terbesar di dunia. Akan menjadi hub food international Muslim food. Jeuet kan nyan cita-cita tanyoe. Tetapi bèk tapeugah bak ureueng hai geudeungoe. Kapeugah keu-keu droe ku mubu aneuk pajoh lom. Bèk kapeugah nyan ilèe. Thai kata. Nyan payah taiem. Tapi bèk beungèh keu nyan. Ha, jadi watèe tapeugah ketika geutanyoe na cita-cita, nyan payah takheun lé, tameutungkat lé ngon Allah, bèk langsong. Keunan kalon uroe nyoe. Calon-calon bupati dum watèe peugah haba, meunyoe lôn teupiléh, ha, na ikheun insya Allah awaknyan. Ha, ikheun bak awak droen, meunyoe ureueng droen ka neupiléh lôn, meunyoe lôn teupiléh, lôn akan meunoe meudeh. Hana, ipeutuwoe keu Tuhan. Karena memang kon nanggroe Tuhan awaknyan. Nanggroe-nanggroe demokrasi. Jadi droe ka ipeugah seakan-akan droe Tuhan. Cuman kan jeuet neunilai kan, ka lôn peugah. Jeuet neunilai, watèe peugah haba. Contoh, maksud, ibeudôh penjabat sipa-i jak u Aceh. Nyoe jitamong sigoe lam man mungkin tanyoe kon ureueng sarong jaroe gaki sipa-i, pane na tateupeue ipeugah. Tetapi watèe tabaca bak koran, peue ipeugah. Seorang penjabat pusat atau menteri pulan mencerita memberi sebuah harapan kepada masyarakat. Ibi harapan keu geutanyoe. Lhèe boh harapan awaknyan. Ha. Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu yang saya muliakan, Pak Teungku, ikheun, keu ureueng Aceh ikheun Pak Teungku. Ini usulan Bapak dan program nasional juga seperti program Bapak. Sudah kami tampung. Kedua, Bapak harus sabar. Ketiga, ini sudah dalam planning kami. Jadi, preh uroe nyoe, lagèe awak preh MOU nah. Lagèe geutanyoe peungeut aneuk miet, hantu-hantu. Trok ngon uroe nyoe hana taturi hantu meusaboh. Bèk ka éh yup rinyun. Bèk ka éh ileuen, ileuen rumoh meutu jih. Bèk nyoe, bèk jih, tapi hantom hai peutrang sigoe pat ata nyan. Nyan uroe nyoe geukheun keureubeuen politik Indonesia keu ureueng-ureueng nyang preh harapan bak ureueng hana toe ngon Tuhan. Insya Allah ada ikheun. Na teungoh kadang hana dikheun insya Allah nyan. Oh. Kalau saya jadi, oh, saya akan buat jalan tol di bawah laut, gitu. Di mana? Di Sabang. Dari Banda Aceh lôn peugöt tol lam laôt, ipeugah. Man na peugöt jalan tol lam laôt? Untuk neunom di Sabang, udeh u Arab neubeudôh. Halah na ipeugah meunan. Nyan tiang listrik akan kupeubloe mandum. Kubagi péng keu ureueng droeneuh. Peue teuma ka ipeugah? Nyan kana. Cuma hana tom deungoe droeneuh. Nyoe ata lôn pulok, meunan lah kira-kira meunyoe ureueng kon nanggroe Islam ipeugah haba. Jadi, bak Tuhan nyan hana imumat lé Teungku meutuah. Neukalon, neudeungoe pidato-pidato jak sarong jaroe gaki bak ié Aceh. Watèe kheun lagèe nyan, sang kon jih mat kuasa raya kali, trok dibi program dari Aceh ke Jakarta, icue ju di Departemen Dalam Negeri. Kaum duafa sekian ceurak icue, hana jok. Nyoe pasti awak GAM ilikot. Nyoe aneuk yatim, aneuk yatim GAM ceurak icue ju. Nyoe icue ju, icue. Hana, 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 hana. Nyan model. Jadi uroe nyoe nyang neutanyong lé droeneuh Teungku Sulaiman, ijak hana ijak nyan bak keukuatan ureueng droeneuh. Kiban konsolidasi jih, kiban cara neukalon jih. Meunan lé, tetap semangat dan istiqamah. Ah, gèt, ka mengarah Teungku Usman. Ka paham, ka. Ka paham. Ah, gèt, gèt. Jadi jinoe tajok keuseumpatan keu ureueng laén, bak Teungku Azana kadang na peurtanyaan, neubuka mic Teungku Azana dari bunoe ka neuduek. Ya, Teungku mandum. Lôn seupeundapat daripada Teungku Agam, ka teuarah mandum. 5 thon sigoe sabe keunong peungeut tanyoe ureueng Aceh. Sadar hai bansa Aceh. Nyoe ureueng Aceh, terutama daripada Aceh Timu, lingkar tambang hana buet ureueng, ka peudong demo. Sabe-sabe keunong peungeut teuh, até alam icok aju. Nyoe Aceh Merdeka jinoe ka meugantoe ngon Aceh Merdeka, 5 thon sigoe. Sadar. Bèk buta, bèk klo. Hai takalon lé ka ijajah teuh. Wajéb tapeugah han Aceh Merdeka. Hék geupeujuang nèk indatu teukorban, nèk teuh ureueng chik teuh mandum. Oh, hana sadar neumeusidroe pih. Nyang ka sadar-sadar neureukot, neurangkul. Meunan mantong, lôn hana peureulèe peurtanyaan. Gèt, gèt, mantap that Teungku Azana. Memang darah Aceh, darah peujuang meuri watèe peugah haba meutot-tot meunan, karena beungèh, ya, emosi. Ah, Teungku Sulaiman, kiban? Neubuka mic. Gèt, gèt. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Jadi, nyoe, meunoe, nyoe deuek kan lôn peugah haba bacut, jadi bèk rhot seumangat ureueng droen kan. Karena lôn na meurumpok beupeudong gurèe, ha, lôn tanyong kan. Jadi, peujeuet gurèe droeneuh hana neupeujuang teuntang Islam. Ha, jadi geujaweueb, ha, "Sayati zamanun ala ummati," geupeugah. Nyoe hadih Nabi geujaweueb. Ha, selagi akan datang pada fase nyang keupeuet, ya kan? Jadi, bèk lé teutrép basa Arab, dah peugah lôn tungèk peugah. Ya, nyan masa nyan geupeugah ureueng Islam lagèe riyeuk. Ha, lagèe riyeuk bakat ubit raya, tapi watèe dudoe ujong-ujong jih peucah. Hai tem beusatu makna geupeugah Nabi. Teuma geutanyong lé para sahabat, ha, "Ya Rasulullah," geutanyong, "man hana ureueng Islam masa nyan nyang na beuhe-beuhe, nyang na beudôh?" Na, geujaweueb lé Nabi. Nyang peurtama, nanggroe Khurasan, geupeugah Nabi. Nyan apabila ka geubeudôh ureueng nyan bak nanggroe Khurasan, dah hana musoh nyang ék lawan meusaboh. Ka beutôi uroe nyoe, toh berarti, yaitu Khurasan, yaitu antara perbatasan Iran dengan Afghanistan. Nyang ka geubeudôh ureueng nyan berarti ka, berarti dalu mandum, ho ka kafé Amerika payah plueng kan? Walau negara super payah plueng, beutôi keu Nabi peugah. Nyang keudua geupeugah lé Nabi, ha, na saboh treuk, yaitu nanggroe Syam. Makna nanggroe Syam nyan peuet boh geubagi inan. Nyang peurtama Palestina, nyan Suriah, nyan Yaman, nyan Irak. Ya, apabila ka beusatu sinan ureueng nyan peuet boh negara nyan, Nyan gata tajak keunan mandum geupeugah. Karena sinan na sidroe pahlawan nyang hana sôk ék lawan. Ya, walau beurangkaban nibak teuntara, teutap lalu karena ureuëng nyan lillahi ta'ala. Ya. Boh lheueh nyan geupeugah lom lé para sahabat geutanyoe bak Nabi. Ha, lheueh nyan neugara-neugara Nabi nyang laén ubit, nyoe ureuëng nyan akan geubantu mandum geupeumeurdeka. Meuteue contoh uroe nyoe Kashmir di India. Nyang ipoh sabe ureuëng tanyoe Islam, ipoh lé awak India. Nyan juga akan meurdeka buet ureuëng nyang geubantu. Dan mungken nyoe troh bak geutanyoe. Dan sinan watée meusapat ureuëng Palestina nyan, mandum na roh ureuëng seluruh dunia, teumasok ureuëng Aceh, bansa Aceh. Mungken ureuëng nyan lah woe singoh kan? Ya, nyang lillahi ta'ala nyan. Atau nyang tanyoe-tanyoe nyoe nyang na lillahi ta'ala roh sikeunan teuk. Ya, beugabonglah sinan berarti. Peumeurdekalah mandum neugara. Ubena neugara nyang teukutok di dunia, nyang jajah mandum berarti meurdeka. Meunan Teungku bak lôn tuan bacut. Lôn jaweueb haba meunoe. Gét, teurimong geunaséh Teungku Sulaiman. Berarti Teungku Sulaiman hana geujok pertanyaan, cuman geusampaikan bak geutanyoe cit peukara sejarah dari hadis Nabi, kan? Nyoe Teungku Lan Nungki ho ka geujak, oh. Host. Naik tempat. Ho ka host. Lanjut, lanjut, Teungku teungoh keureuja bunoe geupeugah. Jadi Teungku Aneuk Keraton, bunoe droeneuh ka lheueh neujok pertanyaan, kiban na meuarah ka Teungku Aneuk Keraton neubuka mic? Kadang cit na pertanyaan lom neuneuk tanyong, teungoh na droe geumpat, berarti Teungku Agam Atallah, berarti jeuet geubri paparan keu geutanyoe. Peue nyang neuneuk tanyong meuseu nyang mantong meurasa beuban dalam pikeran neuneuk tanyong laju. Ha. Gét, mungken gobnyan pih hana teumpat nah. Meuarah, meunyoe lagée nyan ceurita kon meuarah. Cuman uroe nyoe nyang payah that bak tanyoe kon mandum teuh kan, boh lôn boh ureuëng laén kan. Untuk beumeusaboh droe payah. Karena pakon tanyoe mulai phon ju payah takheun jameun ureuëng udeb lam prang ngon tak nyang ka meuninggai mantong lam prang udeb ka. Jadi, peureulée uroe nyoe keu aneuk bansa uroe nyoe nyang muda-muda. Mungken meunyoe ureuëng tuha hana tapeugah lé kan, meunyoe ureuëng tuha ka geudeuek teuh geupeugah po, aneuk manyak peugah haba lam kon-kon. Jadi, peureulée keu aneuk muda nyoe uroe nyoe, ureuëng nyang jeuet ikot, nyang beutôi-beutôi jeuet ikot kon kareuna péng, nyang jeuet ikot ngon kareuna Allah Taala. Meunyoe memang nanggroe nyoe aneuk peumeurdeka, meunyoe bak lôn, saran bak lôn. Hana cara laén, tok cara kon doa ulama uroe nyoe. Meunyoe lôn kheun, meunyoe bak masalah ulama nyoe kan hana hék, hana hék peugah haba ngon ulama, kareuna pakon ureuëng nyan ureuëng peunoh iéleumé dan peunoh leumah leumbot bak ureuëng nyan. Nyang hék peugah haba uroe nyoe untuk peumeusatu ureuëng, tok ngon ureuëng nyang kreueh ulée nyang peureulée keu péng. Dan nyoe peungalaman takalon mulai jameun kon, mulai lam prang phon takalon cit lagée nyoe keujadian. Teunama peugah haba ngon ureuëng raya su, ngon ureuëng nyang peureulée keu péng, teutap ham sapeue, sapeue han lheueh. Jadi uroe nyoe meunyoe bak lôn, cara jih uroe nyoe peuseutôt lé garéh ulama lé. Ci duek mufakat ngon ulama lé, meunyoe ka geukheun lé ulama, meunyoe lôn kheun ulama nyoe ureuëng jak phon lam teue prang. Hana ijak ureuëng laén lom lam teue prang, ulama lé jak lam teue prang. Dan nyang muprang-muprang jameun hana deungon bakong, mandum-mandum ulama nyang muprang jameun. Man pakon ulama inoe ka laén ceurita, kareuna tanyoe tapeulaén ceurita droe deungon ulama. Tapeugah ulama meunoe, tapeugah ulama meudeh kan. Nyoe lôn lakée meu'ah cit. Nyoe na nyang teupeh-teupeh rondon lôn lakée meu'ah. Meunyoe bak lôn kheun paleng rayeuk uroe nyoe harapan bansa, uroe nyoe harapan aneuk bansa keu ukeue untuk jroh keu ukeue tok doa ulama. Ulama nyoe nyang ka geumuprang lé ubé raya geumuprang geupeugadôh jahé bak manusia lé. Geupeusatu manusia, geupeucap manusia untuk beutôi-beutôi idong lam Islam bak ulama uroe nyoe, kon bak peumimpin. Peumimpin memang ureuëng Islam, peumimpin tanyoe ureuëng Islam cit, tapi awaknyan meukaleueng cit ngon ulama kan. Ka lheueh ta-eu beurokon, meunyoe ulama geupeugah meunoe, peugah meudeh. Nyang seubeutôi jih ulama nyoe ureuëng jipeukameng itam lé awaknyan sagai. Jadi, peue mantong pergerakan nyang neuneuk peubuet uroe nyoe, neumusyawarah ngon ulama lé. Lôn sebagai pengikut, meunyoe memang neumusyawarah ngon ulama, kiban geukheun lé ulama, lôn 100% lôn ikut. Nan meunyoe ulama jak ikeue han sesat teuh ukeue. Tapi meunyoe ureuëng jak ikeue ureuëng seukeudar iéleumé biasa, meucawa lom meunoe ukeue, Aceh nyoe neukalon jeuet, meunyoe kon ulama amat Aceh nyoe teutap hanco. Ha, jadi bak lôn, peue barangkapeue mantong neuneuk peugét, neuduek neumusyawarah ngon ulama lé. Sabab garéh peujuangan paleng rayeuk, garéh biru, darah biru nyang tanyoe sebut-sebut darah biru paleng rayeuk bak ulama. Hana bak ureuëng laén, sabab mulai Abu Chik Danau Abée, mulai Abu Hasan Krueng Galé, jameun Syiah Kuala, mandum-mandum dari garéh ulama, garéh darah biru, garéh ureuëng muprang mandum ureuëng nyan. Jadi ureuëng nyan meunyoe taneuk peugét peue barangkapeue keu musyawarah lé ngon ureuëng nyan lé, ngon peuwaréh-waréh ulama lé. Nyan insya Allah selesai masalah ku keu. Inoe neukalon teuk lam pemerintahan. Sangat sedikit ulama lam pemerintahan uroe nyoe dan talo su ulama. Kon han geutem peujuang ulama nyoe, hék geumusu lam peujuangan, macam cerita geupeugah. Mang karena le ureuëng nyang hana agama, makanya lagée nyoe jih Aceh nyoe. Jadi, meunyoe taneuk peugah Aceh, keu ngon ulama lé. Laén hana bak lôn nyang éh nan mantong, meunyoe na neutanggapi, lôn lakée meuáh meunyoe memang salah nyang lôn peugah nyoe. Ka jeuet, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Gét, waalaikumsalam, gét. Terima kasih Teungku Aneuk Keuranto. Memang beutôi nyang droeneuh peugah nyan. Nyan ulama beuh, nyang droeneuh peugah nyan ulama. Ha. Dan meuseu lôn seucara pribadi han lôn teujeuet peugah peurangkaho cit nyan bah geutanggapi keudroe geuh lé Teungku Agam ka meunan. Nyan, neutulông peusampoe Teungku Agam. Kiban meuseu nyang ulama, kiban nyang meuseu ibarat jih, takheun teungku-teungku Pancasila jinoe, supaya ureuëng bék salah peumahaman watée tapeugah meunan. Kon beumakna berarti tanyoe takheun keu ulama. Ulama mandum tanyoe tapeureulée. Gét gurée, silakan tanggapi. Jroh, alhamdulillah, seubeutôi jih peue nyang geupeutrok lé Teungku Aneuk Keuranto nyoe ka beutôi. Aneuk Rantau, Aneuk Keuranto. Aneuk Rantau lakée meuáh. Peue nyang geupeugah nyan ka beutôi, hana salah bacut. Kategori ulama pih harôh beutôi-beutôi ulama, arti ulama. Jadi ureuëng nyang alim, alim di dalam peukheun warisatul anbiya lah, ureuëng amanah nabi. Jadi gobnyan hana geujak keureuja saban, meusti lagée ulama jameun ngon Belanda. Uroe nyoe hana geujak keureuja saban ngon sipa-i. Tapi meunyoe ka geujak keureuja saban ngon sipa-i, bék teumpan teuk meunoe, kareuna gobnyan geusôk pakaian geuh teungku, ka bajée gameh, janggot geuh panyang, geupeugah droe geuh ulama, atau soe boh hana teusoe tanyoe. Tanyoe pih hana tapeugah salah beutôi kan. Meusti gobnyan tiep uroe geukeureuja ngon pemerintah Indonesia. Ha, nyoe kan harôh tamaknai cit. Meusti uroe nyoe na U ujong. Contoh MPU meusti. Nyoe tabahai bacut. Tapi tanyoe talakée meuáh beurayeuk, kon maksud tapeugah nyan hana beutôi ureuëng nyan. Beutôi bak droe geuh, tapi kan nyoe tapuwoe ngon peujuangan nanti meukaleueng pih hana. Contoh le that lôn han lôn kheun ulama, teungku. Tapi boh nan ulama, contoh meusti teungku-teungku nyang ka geukeureuja bak MPU meusti. Kan tugaih inan nyan sebagai mitra kan, keureuja saban. Mitra nyang keureuja kan. Berarti geukeureuja saban, mulai dari provinsi, MPU provinsi sampai trok kabupaten. Sementara gobnyan tugaih geukeureuja saban kon untuk kemerdekaan Aceh, tetapi sebagai mitra pemerintah Indonesia. Payah tatanyong bak teungku nyan. Droeneuh teupeue han nyan Indonesia nyan bahwa jih bangsa blah di laôt. Beutôi lé diskusi ngon ureuëng-ureuëng MPU lah uroe nyoe, peu keuh MPU kabupaten, peu keuh MPU kecamatan, peu keuh MPU geudeh u provinsi. Nyoe contoh lah. Sabab nyang geupeugah lé teungku aneuëk rantau bunoe, jroh that, gét. Geutanyoe malah salut teuh, malah harôh tahoreumat. Sabab nyang jeuet peutupat Aceh nyan memang Belanda mantong cukup yo, ya kan? Sampai pai peusikula si Christiaan Snoeys Cronje nyan. U Arab 8 thon sigoe. Irobah nan di dari Christiaan Snoeys Cronje jeuet keu Abdul Ghafur. Ha, dum nan keuh dimbiak peutalu geutanyoe gara-gara keukuatan Islam bak jaroe ulama. Ulama teuh. Ulama warisatul anbiya nyang geupeukong negara Islam Aceh, nyang hana berafiliasi, hana berkolaborasi, dan hana terkontaminasi dengan penjajah nyan. Man takalon trok uroe nyoe, ilong nyang yo bacut sagai. Padahai cit kon ulama kadang, kon teungku, kajak peugah teungku. Karena ka iboh nan kan? Iboh nan contoh meusti lagée MPU uroe nyoe, ibi gaji, ibi nyoe, ibi jih, hana geulawan lé ka jeuet keu mitra. Hai mitra arti jih partnership bahasa Inggris. Mitra peue bahasa Melayu? Ka jeuet keureuja saban awaknyan. Tugaih MPU nyan lhée boh nyang lôn teupeue. Beucina klik bak aturan MPU. Sebagai peukheun mitra pemerintah di bagian hukum Islam. Kedua, memberi nasihat, keulhée mengawasi. Ha, pemerintah di Aceh, mulai gubernur sampai keu chik menteri. Man tatanyong uroe nyoe gubernur nyan ata negara Aceh jih peue ata negara Indonesia. Meunyoe kheun geutanyoe peujuang, awaknyan bangsa blah di laôt penjajah. Meunyoe kheun awak ureuëng ka teurimong Indonesia, ya pemerintah. Malah peugah wajéb piléh peumimpin lom. Meunurot lôn, meunyoe gubernur nyan kon peumimpin meunurot lôn. Peumimpin rumoh droe teuh maséng-maséng. Dan peumimpin geutanyoe untuk peuteupat Aceh beusaboh nanggroe. Tarupah nanggroe, nyang ka irupah lé awaknyan. Sedangkan gubernur hana urusan rupah nanggroe, na peuteupat provinsi kan. Ha, mitra jih teungku MPU bunoe, na uda lom atau nyang laén. Nyoe tanyong watée tapeugah lagée nyoe na ureuëng hana seunang. Pikir dak keu teungku kon. Maka kon meumandum bahwa nyang ka lagée nyan tapeugah teungku ulama, tanyong hana jeuet taseubut. Sabab nyang beutôi-beutôi ulama, gobnyan hana geukeureuja saban ngon bangsa blah di laôt, sabe geukeureuja geupeubleut bangsa, aneuëk bangsa demi kepentingan agama, demi kepentingan negara, demi kepentingan Islam Aceh, Islam. Sabab geutem maté, geutem peujak fisabilillah, geutem peujak jihad, geutem maté syahid demi amar ma'ruf nahi mungkar. Man na teungku meusti peudong ipeugah lom nyang cukup hebat uroe nyoe. Nyoe makanya ita meunyoe lôn meurunoe ileumé politik dunia, nyan ikheun ngon proxy war. Pihak ketiga Indonesia digunakan untuk menghancurkan perjuangan di Aceh. Disebut dengan proxy war melalui jaroe-jaroe teungku bunoe. Iyue peudong partai, partai lokal tu. Iyue peudong partai nasional. Watée awaknyan dimeudoa, iyue baca doa. Watée awaknyan peugah pemilu, maksudna peue kheun, kampanye, kampanye DPR, pileg, pemilihan legislatif, kampanye pilkada, iyue baca doa. Tapi karena ureuëng Aceh mantong awam, geupike ka keuh ulama gobnyan, ka ikheun mandum teungku ulama. Padahai kan baca doa saya keunan. Oh, takheun geuteumeubeuet kan, hana urusan ngon kemerdekaan dan hana geulawan penjajah, malah ngon geumeuseujih. Nyoe kinoe peureulée tatilik, tatanyong bak droe teuh, nyoe peue teungku nyoe peue lé gobnyan. Gobnyan na pesantren geumaksud. Oh, nyan gobnyan sidroe ureuëng malem. Pakon ka geukeureuja saban ngon Indonesia. Sedangkan Indonesia, iji bangsa trok u Aceh, bangsa baru, bangsa pendatang. Oleh nyan iji jak mé bendera merah putih keu bendera bintang buleuen maksud. Ha, keu bendera Aceh, kon urusan Aceh. Tapi teungku nyoe geupeudong partai, tujuan jih peue partai? Peukong Pancasila. Oleh nyang geutamong lam DPR, peue nyang geupeugah inan? Program Jakarta. Kan jeuet ureuëng nyoe. Di sinoe keuh penting bangsa dan aneuk muda Aceh nyoe nyang kritis untuk meugeutilik peue beutôi-beutôi peujuang untuk rupah nanggroe, peue sidroe teungku nyang teungoh geupeukong provinsi gobnyan ateueh peurintah Jakarta. Ya. Jadi, bék enteuk diartikan begitu lôn kukheun Teungku Pancasila, karena i Teungku nyoe nan sebagai Teungku. Status sosial geuh nyan, predikat geuh nyan. Na geujak beuet maleng geubacut meuseue. Tetapi geuh nyan geukeureuja sebagai ketua kantor urusan agama, peugati ureuëng. Kan tiep uroe meurusan ngon agama nyan, hai peugati ureuëng. Tetapi lam ulée hana Aceh Merdeka nyan, hana peumerdekaan ngon gob nyan, sabab ka peugawée gob. Ka peugawée Indonesia, pajoh gaji inan, neupeue inan, geumudeb inan. Walaupun gaji geuh nyan, sumber gaji geuh nyan dari pajak lonte, dari pajak pilar habui, dari pajak minuman kreueh, dari pajak dirupah hai Papua, icok nanggroe Papua, ijok pajak. Irupah Lhokseumawe, icok minyeuk, ijok gaji geuh nyan. Hana geuteupeue nyan maksud jih. Nyan kan penting. Supaya takaji mandum. Peue tra ho ka, peue tra ka. Pakon Teungku nyan hana lagée geutanyoe. Maksud lagée teuntra Aceh. Item maté bak bela supaya awaknyan beutapeuteubiet jih, beutapeudong nanggroe droe. Bék lé ya peuék bendera merah putih nyan maksud. Bék lé na rupiah nyan, bék lé na teuntra jih, beuna teuntra droe. Na hana bak Teungku nyan. Kadang Teungku nyan geupakek saja nan Teungku, geupakek nan level-level ulama. Tapi meunyo peudong partai, ujong-ujong meunyo tamong lam DPR, meunyo éh roh geunan. Urusan nyan memang. Nyoe penting supaya aneuk muda Aceh nyoe beucerdas cara kalon jih. Sabab meunyo hana takalon ata nyan, ipeungeut teuh sabe lé sipa-i. Ha, bék-bék peugah-peugah lé merdeka, Teungku mantong hana merdeka, kah kajak peugah merdeka, kajak karu nanggroe kah. Ka hana mampu aneuk muda bak duek ka keunong theuek bak ureuëng tuha bunoe. Padahai ureuëng tuha nyan ka ipeungeut lé peunjajah. Hai nyan seubatai bi gaji kan. Beutôi malam 1 Muharram, konsur nyang ka lupa kan. Ipeugah konsur, ipeugah nyoe, ipeugah jih. Ureuëng nyan hana geucegah, hana geucegah, hana kuasa. Ha, seubatai kan nyan, sebagai anggota MPU, walaupun ulama ujong, tapi hanya nan, tetapi kekuatan kan hana. Ka hai nyan pih hana geulawan, sabab geupajoh gaji bak gob, kiban lawan tu kan. Nyan ipeucah geuh. Ka hana salah Teungku nyan, padahai na tapeugah salah. Masalah jih hana kuasa kan. Dan di dalam ulée geuh pih hana lé lawan, ka geupajoh gaji bak gob. Lagée cerita di Aceh nyang lôn teupeue 372 boh kecamatan. 370 boh kecamatan berarti 372 boh kantor urusan agama kan, nyang peugati ureuëng. Man peugawée jih na 15 droe, kali ju padum droe ka. Toh peugah keu Teungku tu mah. Tapi bék peugah-peugah droe keu ulama. Nyan bék salah tu. Jadi bék bangai aneuk miet muda dah. Ha, tapi kan hana urusan lé ngon Aceh Merdeka tu. Terbukti memang hana kan. Geumuprang tan, sapeue tan. Meukeue sipa-i, meusipa-i nyang jeuet kheun. Bék lé geujak kheun penjajah, kafé blah di laôt atau macam-macam, ha, jeuet kheun nyan. Oh, peukara ikoh takue ureuëng, itimbak ureuëng lagée Teungku Banta di simpang KKA, ditiek ureuëng lam ara keundawa, disiksa ureuëng di rumoh geudong, hana urusan nyan sabab pajoh gaji alasan jih. Ha, lôn pernah kumuprang, lôn pajoh gaji. Pernah kupajoh ata hareuem, lôn kukeureuja inoe. Kan meunyoe nyan tingkat jak peudupa uroe nyoe, sampai itimoh igoe manoe hana selesai peukara Aceh nyan. Hana mangat treuk nyan buah lôn. Di dalam perjuangan hana istilah hana mangat. Ketika ka tagaréh rauh perjuangan sesuai dengan perintah nèk indatu teuh nyang ka geutem maté, tacok dari peue nyang geupeubuet nyan watée geupeucrok Belanda, meukaleueng ngon ureuëng nyan hana urusan ngon jak peubloe-peubloe nan teungku. Nyan lôn hana lôn jeuet seubut nan ulama, sabab ulama nyan na kriteria jih. Ma pakon uroe nyoe kosong sa baroesa neukalon. Nyoe ka lheueh lantik malah kan. Dipeugah blah dih na ulama, blah dong na ulama. Ilôn hana patéh nyan, nyan propaganda menurut lôn, menurut kacamata ileumèe lôn. Lôn hana patéh nan na teungku na ulama. Pakon, pane na ulama jih peukong huköm sipa-i keunoe u Aceh. Geupeubloe menurut lôn. Tetapi na ureuëng hana galak, oh, nyang ka geukheun, urusan ureuëng nyan. Kan urusan teuma. Oh, pakriban malah kan harus seunang lom watée takheun teungku Pancasila. Hai geupajoh gaji bak Pancasila. Lagée teungku kantor urusan agama apa tu? Peue jih nyang geuji. Malah beubangga kan, lôn teungku Pancasila. Lôn hana urusan lé ngon Aceh Merdeka. Nyan baru gentleman. Jadi watée takheun, man lakée man sampai uroe nyoe hana masalah sa. Takheun nyan, nyan sebagai bola liar nyan kheun lôn. Supaya geuboh makna keudroe guru nyan. Nyan geukheun politik proxy war geukheun. Dengan bahasa, dengan kata-kata, na ureuëng uroe nyoe bingong ni. Umak geutanyoe geuduek nyan tapi keudroe-droe nyoe ka ikheun teungku Pancasila pakriban lé. Hom nyoe pakriban nyan. Barô meusa-meusa keudroe geuh. Ya, jadi bék salah droeneuh di dalam dunia yang luar biasa uroe nyoe dengan kecanggihan dunia. Geutanyoe peureulée cit teugaga. Payah tapeugah ata nyan. Ho arah geuh nyan. Pakon Indonesia jeuet berkuasa di Aceh 79 thon? Peue seubab meusabab jih? Bék lagée seumalu dua babak limeng nah. Meutamah raya aju seumalu nyan babak limeng karab maté aju. Meunan cit ureuëng Aceh uroe nyoe. Ureuëng Aceh karab maté. Hai payah plueng Malaya keudeh, payah pajoh bu lam WC, bunoe na ureuëng keutik aju. Aneuëk muda, aneuëk bansa Aceh di Malaya ipeugét razia lé imigrasi, ipeugét razia lé polisi deh, payah plueng. Na plueng lam uteuen, na plueng lam WC, na plueng keunoe, plueng keudeh, saban tinggai nanggroe gob. Tapi teungku nyoe na geuteupeue peunderitaan dan na geuteupeue bahwa ka ipeutamong transmigrasi, ka ipeutamong nyoe na ipeutamong jih, na geulawan peue hana. Ma pakon di Papua? Di Papua oke, mayoritas awaknyan Kristen. Ibeudôh tokoh-tokoh agama awaknyan. Sama agama nyang Kristen, ibeudôh lah tokoh gereja, persatuan gereja, persatuan MRP kheun, masyarakat adat, didong. Hana jeuet kirém Jawa keunoe. Wak kamoe hana meutem. Meunyoe di Aceh lagée nyan, lagée geupeugah lé teungku aneuëk rantau bunoe, geudong ikeue geupimpin, geutanyoe lagée jameun laju lagée nyang ka geupeujak lé nèk indatu geutanyoe geupeucrok Belanda. Pakon ureuëng Aceh ipimpin lé peugah ureuëng nyoe awak paket C dua awak GAM ipeugah. Hah? Tapi ureuëng nyan pih hana geubeudôh. Meunyoe jeuet geubeudôh ureuëng nyan, karena nyang jeuet peuteupat Aceh nyan, lôn setuju ata geupeugah lé teungku aneuëk rantau bunoe. Karena nyang jeuet peuteupat Aceh nyan, keukuatan ureuëng-ureuëng malem nyan, nyang ureuëng alim, ureuëng-ureuëng nyang na iéleumé agama, geudong ikeue sibagai panutan, meunan cit tokoh-tokoh carông-carông, geupimpin. Peu kheueh dalam beuntuk syiar ilée, dalam beuntuk dakwah, lagée teungku beupanyang umu geuh, Teungku Putéh RK kan. Kayém tadeungoe kan? Kiban geudong sidroe cot geudong kan? Lakée doa beuleu meuribée lom beulahé Teungku RK Putéh. Teungku Putéh RK apa? RK Putéh. Kan luar biasa jroh that kan? Undang buat tupéh jroh gaki. Ci sigoe beudôh mandum. Watée geupeugét muzakarah, geupeugét muzakarah ulama seluruh Aceh nyang 13 baroesa. Peue teuma keuputusan muzakarah nyan? Muktamar jih peue teuma? Menghasilkan peue? Na bela Aceh? Na bela negara Islam Aceh? Na bela lagée ureuëng jak lam prang? Sekalipun hana geuprang. Oh, dipoh droe, pane na mungkin droe baju angkon-angkon. Belom ureuëng-ureuëng terhormat. Ha, kecuali lagée jameun buet Soeharto, ya, main culik nyan peka ka luar biasa biadab awaknyan kan. Nyoe keuh peureulée geutanyoe tatilik. Jadi, arti jih uroe nyoe toh nyang beutôi-beutôi teungku dan ulama nyang jeuet keu panutan bagi bansa Aceh, toh nyang beutôi-beutôi ipeubloe nan kadang. Kadang cit kon. Meunan ilée, tetap semangat dan istiqamah.